aleyküm, sayğılı dostlar! Er vaqıt kibi Yırla sazım programması sizlerni muzıka alemine davet ete. Bu muqaddes Ramazan ayınıñ ilk künlerini nefesi etrafımızğa sezile ve bugünki programmamıznı bizler diniy yırlarğa, yani ilâhilerge bağışlamağa lâyıq dep saydıq. Lâkin ondan evel men sizlerni biz bugünki musafirlerimiznen tanış etmege isteyim. Bu ATR telekanalınıñ ansambli ve bizim balaçıqlarımız, biz olarnı daa körerik. İlâhilerge keçsek, Cemil ağa, asılında ilâhiler qayerde icra etile? Aslında ilâhiler, elbette, er yerde icra etile bile, çünki ilâhiler adamnıñ turmuşnen bağlı. Biz bilemiz eki türlü ilâhilerin, aslında olar eki büyük bölümge bölmek mümkün. O, vaquf ilâhileri ve tevhid ilâhileri, yani solo icra etilgen ilâhileri ve ansamblen, yani bir qaç adam icra ete bile ilâhilerni. Bala dünyağa kelgende, kiyev, kelin toyda, adam ölgende, er yerde işte ilâhiler yañğıra ve türlü-türlü milletimizde türlü-türlü farqlı ilâhiler bar. Pek kederli ilâhiler ve pek şeñ ilâhiler. Olarnıñ arasında, ebet, qayd etmek mümkün, mahsus balalar içün yazılğan ilâhilerni. Daa ne aytmaq kerek, ekseriy alda ilâhiler, elbette, milletimizde Yunus Emreniñ sözlerine icra etile. Lâkin bizim ezgilerimiz ve, misal olaraq, Türkiyeni alsaq, Türkiye ezgileri pek çoq farqlı. Yani bizde Qırım variantları bar. Susilâ ilâhiler bar, meftanı yuvğanda. Öyle de ilâhiler bar milletimizde. Ya siz nasıl tüşünesiz, ilk kere ilâhiler Qırımda ne zaman peyda oldı? O, menimce, o, qaç sene, qaç yüzyıl milletimiz yaşay bizim Qırım adamımızda, yarımadamızda, o qadar da ilâhiler bar. Soñra ne zaman bizim milletimiz İslam dinini qabul etti, o zaman da ilâhiler peyda oldı. Çünki ilâhilerni tercime etsek, o rus tilde bojestvennıy kibi tercime etile. Añlaşıldı. Demek, ilâhiler qadimiy vaqıtlardan berli pek öyle darqalğan bir janr edi. Men ise şimdi bu meydanğa ister edim ki, davet etmege istidatlı musafirimizni, o, Arap Birleşmesinden, Katardan bizlerge keldi, bu İzabel Bekirova. İzabel, sen bizlerge Katardan keldiñ. Asılında Qırımğa kelmege sevesiñ? Men quvana-quvana Simferopolge kelem. İzabel, maşallah saña! Biz daima seni mında, Qırımda bekleymiz ve saña icadiy muvafaqiyetlerni tileymiz. Sağ ol. Cemil ağa, asılında ilâhiler sade yırlardan nenen farq eteler? Evet, birinci farq o, münderecesi. Çünki ilâhilerniñ sözleri, elbetten, İslâm dininen bağlı. O eñ büyük farq. Şekil alsaq, yani formanı alsaq, aslında farqı yoq. Bizde, milletimizde turmuşnen bağlı lirik yırları, şaqa yırları bar. Lâkin men evelden ayttım, aynı şekilde de ilâhiler bar. Misal olaraq, balalar ilâhileri. O pek benzey, aslında farq yoq. Lâkin, kene de tekrarlayım, ekseri alda, elbet, ilâhilerin sözlerini, sözleri bizim İslâm dininen bağlı. O eñ büyük farq. Ya mına, ilâhilerniñ ilk müelliflerinden kimni qayd ete bilesiñiz? Bu aslında ilâhiler müellifleri, elbette, olarnıñ adları endi, çoq yazıq ki, unutıldı. Lâkin, lâkin bir qaç dane müelliflerni milletimiz bile ve men endi qayd ettim. O aslında tek türk müellifi degil de, türkiy müelliflerden biri. Elbet, eñ meşur, o, elbet, Yunus Emre. Eñ büyük ustaz, öyle mümkün aytmağa. Soñra onıñ sözlerine pek çoq bestekârlar, sade muzıkantlar, çalğıcılar ilâhiler yazdılar. Sağ oluñız, Cemil ağa, kerçekten de pek meraqlı malümatlar. Bizler ise devam etemiz ve men isteyim ki, davet etmege istidatlı bizim gençimizni, Azim Qurtseitovnı. Qurtseitovnı ve o bizge Muhammed doğdığı ilâhini yırlacaq. Buyur, Azim. Alemler nuraniy. Maşalla bizim balaçıqlarımızğa, olarnıñ yeñişleri bizlerni daima quvandıra. Bizler ise mevzumıznı devam etemiz. Cemile ağa, sizde ilâhilerge bağışlanğan mahsus cıyıntığıñız bar. Bu kitapta olğan ilâhilerni kimden yazıp aldıñız? Aslında bu kitapqa yetmişten ziyade ilâhi kirdi ve ekseri alda, elbet, men rametli Vait Saqtaran sesinden bu ilâhilerni yazdım. Lâkin bazı ilâhilerin, işte, Rustem Memetov, Gülzar Bekirova, soñ Şukri Ahtem Molla sesinden ve ilâhre. Bir qaç tane ilâhilerin maña oqudı Riza Fazıl. Öylemi? Asılında, nasıl siz tüşünesiz, bu janr nasıl millette bugün eñ çoq teşviqat etile? O, bir taraftan sade bir sual, ekinci taraftan mürekkep sual. Şimdi baqıñ, bu janr çoq yazıq ki, endi ğayıp olacaq edi. Allağa şükür, kitap çıqarıldı ve eñ esas mesele, bu kitap çalışa. Baqıñ, biz fırsattan faydalanıp ne mümkün aytmağa, bıltır bir qaç tane ilâhiy yazdıq. Ondan da ğayrı, bir qaç tane bala toplap, bir horo kibi bir şey yaptıq. Ve milletimiz pek sıcaq qabul etti. Bir qaç kere biz iftarlarda iştirak ettik ve aynı ilâhilerni icra ettik. Ve kene de halqımız pek sıcaq qabul etti. Menimce, bu ilâhilerin mülkün Ayrıca bir CD-de yazma ve pek yahşı, pek faydalı iş milletimizge olur edi. İnşallah, öyle de olsun. Programmamıznı ise devam etemiz ve men istem ki, bu meydanğa eñ kiçkene, eñ istidatlı bizim balaçıqlarımızdan biri bu Melek Karikovanı bu meydanğa davet etmege isteyim. Melek, men bilem ki, sen çoq halq yırlarını bilesiñ ve asılında yırlamağa da pek sevesiñ. Nasıl halq yırlarını daa çoq begenesiñ? Ey, bülbül, sordım sarı çiçekten, Ana ilâhisi, cenneten çıqtı Adem. Oho, maşşalla, ne qadar siyrek yırlarını bilesiñ. Bugün bizlerge ne icra eteceñ? Men icra etecem Adı güzel Muhammed. Bu ilâhi. Buyur. Aferin, Melek, adı güzel Muhammed degen ilâhi Melek Karikova tarafından yañğıradı. Asılında Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhu selemniñ, ömüri bizlerge epimizge nümünedir ve bizlerge onıñ izinden ketmege Allah Taalâ epimizge nasip eylesin. Cemil ağa, Asılında ilâhilerge kene de qaytamız. Daa çoq nasıl vezinler mensüp? Men baqam ki, bugün bizim yırcılarımızğa çoq meraqlı aletler zil tutalar. Bu aqta ne ayta bilesiñiz? Evel-ezelden Qırımda milliy çalğı aletleri bar edi. Bu çalğı aletler tek Qırımda degil de, aslında türkiy çalğı aletleri. Ve şimdi bizim çalğı taqımımız esas vazifesi, elbette, kene de, Bir qaç kere endi aytıldı o, kene de bu çalğı aletlerge yañı hayat bermege. Evel-ezelden halqımız ilâhilerini icra ete edi ve bir de bir çalğı alet eşlik yapa edi. Lâkin bu anane, çoq yazıq ki, yigirminci yüzyılda, yani yigirminci asırda coyuldı. O da bizim daa bir vazifemiz, ilâhilerni icra etme ve bir de bir çalğı alette zil tutma. Baqın, bugün, misal olaraq, biz köremiz, bizde santur, qadimiy bir çalğı alet. Bu çalğı alet bizge İrandan keldi, lâkin dedelerimiz, baba-dedelerimiz çala edi bu çalğı alette. Misal olaraq, Yaya Şerfedinovnıñ kitabını alsaq, anda Kösterile bu çalğı alet, daa bir çalğı alet, uzun sap bağlama. O da evel-ezelden Qırımda bar edi. Bu çalğı aletniñ sesini mümkün edi eşitmek. Daa bir çalğı alet, bendir, vurmalı çalğı alet. Menim içün pek yañı bir alet. Ve aslında eger biraz daa çalıp berse ediñiz, Nafi ağa. E, onı biraz farqlığı bar. Milletimiz alıştı endi darege, darege. Lâkin o biraz farqlı. Şimdi Yusuf ağanıñ elinde daa bir ufaq bir çalğı alet. Bu çalğı aletniñ adı Def ve türk memleketlerde bu çalğı aletni pek yahşı bileler. Ondan da ğayrı, bu çalğı alet arap çalğı taqımlarda pek qullana. Añlaşıldı. Men de isteyim bu aletniñ sesini diñlemege, nasıl yañğıray. Tamam ilâhilerge kelişe. Elbet, elbet. Çünki bir qaç kere men öyle fikir eşittim, Ne içün ilâhilerge eşlik yapalar çalğı aletler? Lâkin baqın Arabistanğa, baqın Türkiyege, devamlı çalğı aletler bar, eşlik yapalar. Sağ oluñız, Cemil ağa, daima meraqlandırasız, daima öyle bir malümatlarnen paylaşasız. Endi ise Afize hanımğa da sualim bar. Afize hanım, siz ğayet çoq ilâhilerni bilesiz ve çoq olarnı icra etesiñiz. Asılında ilâhilerni icra etkende İnsanlarda nasıl duyğular peyda ola? Aslı ilâhiler bu islâmiy bir janr, bu dinge bağlı bir janr. Onıñ içün türküler de dinge bağlı. Onıñ içün olar yırlağanda, bilmem, işitkende, bir de biri daa yırlağanda, ebet, böyle bir duyğular keçe ki, Dünyanıñ yaşayışınıñ geçmişini düşünip ya da kelecegini düşünip, güzel işler yapmaq içün, bilmeyim, ebet, qartlarğa ürmet etip, eñ esası, ebet, dinge sevgi aşlamaq içün. İşte. Demek, bu janrnı bizler daima inkişaf etip, inkişaf etmek kerekmiz. Etmek kerek, çünki mına Cemil bey aytıp keçken edi, çünki kommunist rejiminde, rejim olğanda, ebet, bu janr ğayıp edi, halqlar, qartlar yırlay edi. Bereket olsun, bu kitap yazıldı da, qartlardan işitip, yazıp, işte, notaya çevrildi. Bu kitap var ki, Yaşlarğa iç olmayanda işitmek, oqumaq, ögrenmek kitap faydalı olur. Faydalı olur. Çünki qartlar kiteler yaşayıştan. O ilâhiler de ğayıp ola, onıñ içün böyle kitap olğanı pek güzel halqımız içün. Men siznen pek razım. Bugün siz nasıl ilâhini bizge yırlacasıñız? Bugün Onıñ içün ağlerim degen bir ilâhi, bu da bu cıyıntıqta var. Çoq güzel sözleri var. Öyle bir ilâhi olacaq. Siz, biz sizni memnüniyet ile bu meydanğa davet etemiz ve can yürekten sizni diñleymiz. Ya ilâhi gider oldım, bir amel işlemedim. Yuvmadım yüzüm qarasın, onıñ içün ağlarım. Yuvmadım yüzüm qarasın, onıñ içün ağlarım. Taş-ı topraq arasında eyledik terçün bizi. Qaranlıq yerlerde qaldım, onıñ içün ağlarım. Qaranlıq yerlerde qaldım, onıñ içün ağlarım. Kelir münkir ve nekirler, Bizden sual sormaya, Cevaba qadir olamam, Onıñ içün ağlarım. Cevaba qadir olamam, Onıñ içün ağlarım. Qabrime dostlarım kelip, Zikr ederler alıma. İç birisi alım bilmez, Onıñ içün ağlarım. İç birisi alım bilmez, Onıñ içün ağlarım. Üstümizden ayvan insan bastığı içün ağlarım. Canıma ihsan beramam, onıñ içün ağlarım. Canıma ihsan beramam, onıñ içün ağlarım. Zerre alım taqatım yoq, şu sıratı keçmeye. Qorqarım nare yaqarlar, onıñ içün ağlarım. Qorqarım nare yaqarlar, onıñ içün ağlarım. Sağ oluñız, Afize hanum. Asılında ilâhilerni diñlegende daima tesirlenesiñ ve duyğulanasıñ. Cemil ağa, mende öyle bir meraqlı sual peyda oldı mına ilâhilerni diñlegende. Asılında siz kelecekte öyle bir ansamblni teşkil etmege istemeysizmi, mahsusa böyle diniy yırlarnı icra etken? Biz tırışamız, Yırla sazım programı çerçivesinde yazma farqlı-farqlı yırlarnı, oyunlarnı ve, elbet, olarnıñ arasında ilâhiler de bar. Bir qaç kün evel, işte, şaqalaştıq bir taraftan, ekinci taraftan sayıp baqtıq, ne qadar türkü, aslında ne qadar oyun biz yazdıq, ne qadar yazıldı. Tahminen 600 dane. O, elbette, ufaq iş degil ve olarnıñ arasında, elbette, ilâhiler de bar edi. Lâkin, elbette, endi vaqıt keldi, ayrıca, men onı endi ayttım, kene de tekrarlayım, ayrıca bir disk yazmağa ve imkânlarımız bar. Baqıñ, bıltır yazdıq, bir qaç tane bala iştirak etti. Bu sene, kelecek aftada, qısmet olsa, kene de ilâhilerge bağışlanğan teleyayınımız olacaq. Elbette, öyle bir disk yazılsa, pek faydalı olur edi milletimizge. Ne keder ete? Ne keder? Aslında bir şey keder etmey. Ansamblimiz biraz meşğul edi, çünki biz Poloniyağa mahsus, Poloniyadan keldi bir sıparış, sımarış, biz yazdıq 12 dane karaim, yani karayların türkülerini. Soñra, siz yahşı bilesiz, işte Moskvada Qazan tatarlar Sabantuy yaptılar ve sağ olsunlar bizlerni çağırdılar, ansamblimiz anda iştirak etti. Andan qaytqan soñ eki kün işte biz beraber jüride oturdıq ve niayet işte efirge çıqamız. Asılında mında Moskvağa kelgende bizim muzıkamıznı nasıl anda qabul ettiler? Pek yahşı qabul ettiler, pek yahşı qabul ettiler. Pek çoq fotoresimler yaptılar, soñ telefonnen yazıp aldılar, disklerni soradılar. İnşallah, kelecek sene, bizim kanalımıznıñ da saibi onı ayttı, inşallah, kene de baracamız Moskvağa. İnşallah, öyle de olsun. Daima öyle güzel-güzel çıqışlarnı Allah nasip eylesin. Bizler ise programmamıznı devam etemiz ve men ister edim ki, bu meydanğa davet etmege Riana Kadırovanı. Endi bu qızçıq çoq mühlislerde endi sevgisini qazandı. Riana, buyur. Riana, sen yaqında Türkiyeden keldiñ ve anda da ilâhilerni icra ettiñ. Seni anda nasıl qabul ettiler? Yahşı qabul ettiler. Men bilem ki, sen çoq ilâhilerni bilesiñ ve nasıl ilâhi saña daa çoq tesir etti? Ebet, çoq ilâhi bilem. Meselâ, Ketirdiler Kevseri, Saba olsa, Adı güzel Muhammed ve böyle çoq manalı ilâhi var mende. Ahır zaman ilâhisi. Bu ilâhiside böyle sözler var. Ey, müminler, bildiñizmi, bu zaman ahır zaman, bundan evel keldi-keçti nice biñ yıl er zaman. Maşallah saña, Riana. Kerçekten de ahır zamannı alâmetleri ep yaqınlaşalar. Lâkin bugün sen bizlerge nasıl ilâhini icra eteceñ? Cennetten çıqtı Adem söyleycem. Buyur, Riana. Cennetten çıqtı Adem, Dünyaya bastı qadem. Bunı söylerdi Erdem, Lâ ilâhe illâllahu. Sağ oluñız, balaçıqlar, sağ oluñız, ustalar. Ayrı teşekkürlerni isteyim bildirmege Nial Halilovağa, çünki o, Kiyevden keldi bizim programmamıznı yaraştırmaq içün. Sağ ol sağa, Nial. Sağ oluñız, Afize hanım, Cemil ağa. Siznen daima meraqlı qonuşmağa ve aslında bugün pek güzel nomerlerni azırladıñız. Sizge de ayrı teşekkürlerni bildirmek isteyim. Sayğılı dostlar, bizim programmamız soñuna keleyata. Men belesem, bugün yañğırağan ilâhiler epimizge tesir etti. Şunıñ içün Ramazan ayını epimiz ibadetlerde keçireyik. Men ise sizlernen sağlıqlaşam. Ramazan ayı cümlemizge mubarek olsun. Nevbetteki programmalarımızğa qadar körüşmek üzre. Selâm aleykum, sayğılı dostlar! Er vaqıt kibi Yırla sazım programması sizlerge eñ hoş teessuratlarnı bağışlamağa intıla. Bugünki programmamıznı da sizlerge memnüniyet ile taqdim etecekmiz. Bizim iştirakçilerimiz, ATR telekanal ATR telekanalınıñ yanında çalışqan ansambli ve onıñ reberi Cemil Karikov, Qırımda nam qazanğan artist Afize Kasara, Ukrainada nam qazanğan artist Seitabla Memetov, nazik ve istidatlı Riana Kadırova. Olar bugünki programmamıznı yaraştıracaqlar. Cemil ağa, bizler keçken programmamıznı ilâhilerge bağışlağan edik. Bugün ise devam etecemiz ilâhiler mevzusını ve Arayo, Arayo adlı ilâhisi bugün yañğıracaq. Bu ilâhini bir qaç variantı bar. E, doğru. Milletimiz bu ilâhini yahşı bile ve evel-ezelden icra ete edi. Şimdi biz çalğı taqımnen bu ilâhini taqdim etmege ister edik. Ve daa bir qaç söz qoşmaq kerek. Bu ilâhiniñ bir qaç tane variantları bar. Türkiye bile icra ete bir farqlı variantnı. Zemaneviy bestekâr mahsus bu sözlerge yazdı yeni şekilde ilâhini. Bugün bizde eki variant yañğıracaq. Birinci variantnı, qısmet olsa, Afize hanım icra etecek ve soñra Riana Kadırova devam etecek. Qıymetli teleseyirciler, keliñiz, Arayo, arayo adlı ilâhini diñleyik. Afize hanım, buyurıñız. Sağ oluñız, Afize hanım, kerçekten de pek acayip ilâhi ve sizge, siziñ sesiñizge pek öyle bir uyğun bir ilâhi, sağ oluñız. Men ise özüm adımdan ister edim bütün bizim halqımızı, bütün musulmanlarnı bu mübarek Oraza ayınen hayırlamaya, er keze qaviy savlıq, qaviy iman olsun. Ebet, işte bu ayın içerisinde pek güzel bile Böyle çıqışlarda bulunmaq, em de ilâhiler söylemek. Sağ oluñız, Afize hanım. Men de siziñ sözleriñizge qoşulam. Bütün ibadetlerimizni Alla qabul etsin. Mına biz bugün mında ilâhilerni de yırlaymız, Allahnı añamız, Peyğamberimizni añamız. Men bilesem, bu da bizler içün pek öyle bir faydalı ve kereklidir. Sağ oluñız. Qıymetli dostlar, programmamıznı devam etemiz ve bizim yanımızda endi Riana Kadırova otura. Onıñ icadı daima meraqlı, biz köremiz, nasıl bu qızçıq öse ve bizlerni daima quvandıra. Cemil ağa, sizge ayrı teşekkürlerni bildirmek isteyim. Riananı diñlegende daima ayrette qalam. Nasıl öyle oldı ki, böyle Talebenen tanış oldıñız ve asılında Riananıñ yeñişleri bugünki künde nasıl bir derecede? Rianağa elbette pek çoq çalışma kerek, çünki men ümüt etem, onıñ icadiy yolu keniş olacaq. Lâkin, kene de tekrarlayım, elbette çalışmaq kerek. Riananen biz tesadufen tanış oldıq. İşte, bizde, bilesiz, Tatlı ses konkursı keçe er sene. Bir qaç yıl evel öyle oldı, men bu qızçıqnı kördim ve öyle bir teklifnen anasına ve babasına yanına keldim ve başladım onnen işte oña ders bermege ve vokal derslerden ğayrı Riana bizde qısa sap bağlamada da çala ve inşallah ileride belki de bağlama virtuozı olur. Ümüt etemiz, maşallah sizge. Men bilesem, qızlardan Riana bugün yekâne kim sazda çala, bağlamada çalmağa bile. Bugün ise Riana bizlerge. Aynı bu ilâhini, lâkin ekinci variantnı icra etecek. Arayu, arayu ekinci variant. Qıymetli teleseyirciler, keliñiz Riana Kadırovanıñ icrasında Arayo, arayo adlı ilâhisini diñleyik. Endi ise Seytabla ağamıznıñ da nevbeti keldi. Seytabla ağa, biz sizni bizim programmamızda körmege pek memnunmız. Asılında, şimdi siziñ icadiy yoluñızda nasıl bir deñişmeler bar? Sağ oluñız, men de çoq memnunım. İcadiy yolumda çalışamız. Spektakller oynaymız, kontsertlerde yırlaymız. Mına, avgust ayında, qısmet olsa, otpuskağa çıqacamız. Soñra, sentâbr ayında bizde teatrimizde Kovçeg degen festival olacaq. Anda doquz memleketten teatrler iştirak etecekler. Bizim teatrimiz Arşın Malan spektaklini anda taqdim etecek. Soñra. Ya siz şimdi nasıl yırlar üzerinde çalışasıñız? Mına, belkim de, qışqa yaqın bir solnıy kontsert belkim olur, men bellesem. Anda bir klassik yañı yırlar yañğıraycaq, qısmet olsa. Çoq güzel, bizler daima siziñ kontsertleriñizni bekleyik, onıñ içün olarnı tezce yapıñız. Lâkin bugün siz bizge Taştı rahmet deryası adlı ilâhini taqdim etecesiñiz. Men de bir qaç söz qoşmaq ister edim. Şimdi baqın, bu ilâhi ilk defa, yani birinci kere yazılacaq. Milletimiz pek yahşı bile birinci variantnı, bu ilâhini, ve onı ustalıqnen, misal olaraq, Rustem Memetov icra etti. Bugün biraz farqlı variantnı milletimizge köstermek ister edik. Ya farqı daa çoq nede olacaq? Akkompanementte? Ezgide, melodiyasında farqı bar, ebet. Bam-başqa ezgi. Çoq güzel, pek meraqlı. Qıymetli dostlar, keliñiz Taştı rahmet deryası adlı ilâhini beraberlikte diñleyik. Taştı rahmet Deryası aq oldı cümle ası. Dört kitabıñ manası Allah, lâ ilâhe İllallah, Allah, lâ ilâhe illallah. Erenlerniñ durağı, yaqın eter İrağı. Arş-ı kürsüñ diregi, Allah, lâ ilâhe illallah, Allah, lâ ilâhe illallah. Seytabla ağa, siziñ sesiñiz daima eñ hoş teessuratlarnı bağışlay. Bizler ise programmamıznı devam etemiz ve Cemil ağa, men sizden soramaq isteyim, bugün men diñleyim, diñleyim ve çoq meraqlı bir aletlerni körem, bu aşıq saz bağlaması, doğrumı? Bu atta mağa şimdi Aşıq Ümerni añdıra, qadimiy vaqıtlarnı, men özümni öyle bir güzel mında özüni is etem ve men kördim ki, mında Qaval da bar, qavalnıñ bir çeşiti bar. Asılında bu aletler aqqında ne ayta bilesiñiz? Eñ birinciden, bu çalğı aletler evel-ezelden Qırımda bar edi ve bizim baba-dedelerimiz ustalıqnen çala ediler bu çalğı aletlerde. Aqiqaten, menim elimde şimdi Meşur bir çalğı alet, türk dünyasında bu çalğı aletke aytalar aşıq sazı. Ve Qırımda bar edi meşur Aşıq Ömer, Mustafa Cevheriy, işte bu adamlar aynı bu çalğı aletlerde çala ediler. Onıñ bir qaç tane turları, çeşitleri bar. Şimdi eñ büyük soyu menim elimde şimdi bar. Da orta soyu ve cora soyu. Soñra, elbet, men, biz programmanı başladıq qavalnıñ sesinden. Qavalda da pek çoq barlar, çeşit-çeşit soyları bar. Misal olaraq, menim elimde şimdi dilsiz, dilsiz qaval. Ne içün dilsiz qaval? O şekilde yapılğan, çünki dilli de qaval bar. Dilsiz qaval bar, dilli qaval, çift qaval bile bar. Ve bu çalğı aletlerde Türkiyede çalalar ve arap memleketlerde kene de bu çalğı aletler pek populâr. Bizim medeniyetimizde ise bu endi, endi bizim medeniyetimizge kire. Yoq, bu çalğı aletler asırlar boyunca bar edi bizde. Çoq yazıq ki, soñra yavaş-yavaş milletimiz başladı unutmaq bu çalğı aletlerini. Daa bir çalğı, meraqlı bir çalğı alet bu ud. Bu çalğı alet endi klassik muzıkamızğa ait, yani sanat muzıkamızğa ait ve türk ve arap dünyasında pek meşur bir Çalğı alet. Bu çalğı aletlerniñ imkânları pek çoq. Men atta öyle bir kördim, öyle yarışlar şimdi bugünki künde keçirile. Em de bağlamalarğa bağışlanğan, em de ud aletini aslında o qadar imkânları çoq ki, o qadar bugünki künde, doğru siz ayttıñız, arap memleketlerinde pek populâr bir alet. Ondan da ğayrı tılsımlı sesi bar. Pek bir taraftan nazik, ekinci taraftan, taraftan isteseñ de pek davuşlı sesi çıqa. Şimdi pek populâr çeşit duetler, ansambller ve daa bizde bağlama bar. Bağlamanı biz çoq eşittik. Da, ve bugün bağlamada da çalacam, inşallah, Afize hanımne, hanımğa eşlik etecem. Bir eski qırımtatar halq yırını, işte, uzun sap bağlamanen eşlik yapacam Afize hanımğa. Asılında çoq güzel, Cemil ağa, meraqlı daima. Qıymetli teleseyirciler, men şunı da aytmaq da isteyim, mevzumıznı devamında bizde çoq meraqlı rubrikamız bar. Cemil ağa usanmayıp qartlarımızğa barıp, çoq siyrek, nadir rast kelgen yırlarnı daima yaza. Bugünki rubrikamızda kimni diñleycemiz? Bilesizmi, nasıl ola? Farqlı-farqlı adamlarnı yazam. Onlarnıñ arasında, elbette, büyük ustazlar da bar ve amatörlar bar. Niayet, qısmet oldı, öz babamnı da yazdım eki ay evel ve bugün Biraz cesurlendim, yani imkân oldı, peyda oldı, qısmet olsa, menim babam bir türkü icra etecek. Onı da aytmaq kerek, babam balalıqtan akkordeon sesini pek seve edi, atta bir çalğı alet evimizde bar edi. Aslında babañız çala edi? İşte, amatör kibi çala edi, aveskâr kibi çala edi, lâkin muzıkanı pek seve ve toylarda sıq-sıq çalğıcılarğa sımarış ete. Çoq güzel. Aslında çalğıcı olmaq içün siziñ babañız sizge tesir etti, doğrumı? Ebet, belki onıñ da tesiri bardır. Çoq güzel. Men bilem ki, demek siziñ yanıñızda öyle bir çoq güzel asabalığıñız bar, babañız çoq siyrek türkülerni bile. Bugün nasıl türkü yañğıracaq? Onı bilmeyim. Biz bir qaç tane seçtik. Rejissörımız ne qoyar, daa bilmeyim. Qıymetli dostlar, keliñiz Aqmescitli Enver Karikovnı beraberlikte diñleyik. Men 1932 senesi Aqmeçitte, Kantarnıy soqağında doğdım. Qaçar edim şu Aqyardan, Qara deñiz olmasa, Atar edim öz-özümni, Anam, babam olmasa. Atar edim öz-özümni, Anam, babam olmasa. Pilotkam kiydim başıma, Çıqtım da Aqyarın qarşısına. Bu ne qadar qazalı ölüm, On yedi, on sekiz yaşında. Bu ne qadar qazalı ölüm, On yedi, on sekiz yaşında. Aqyardan bizi aldılar, Cenkni de yoluna saldılar. Aqyar çöller içersinde qabristanını qazdılar. Aqyar çöller içersinde qabristanını qazdılar. Ay Aqyar, vay Aqyar, turma da menim qarşımda. 500 asker toplandılar Setya yanı başına. 500 asker toplandılar Setya yanı başına. Qıymetli dostlar, programmamıznı devam etemiz ve menim yanımda dülber Qırım perisi Afize hanım otura. Afize hanım, maña daima meraqlı, siziñ ğayet zengin repertuarıñız bar. Siz em turmuş yırlarını yırlaysız, em lirik. Ya nasıl yırlar sizge daa çoq yaqın? Aslı, böyle sual, ebet, böyle ağırca kele, nasıl türküleri begenesiz? Ebet, bizim türkülerimiz episi dülber, episi zengin, olar episini dülberligini köstermeye, ebet, maña qısmet oldı bu dünyada. Aslı da çoq sevem lirik yırlarını, ebet, olar sevgi aqqında. İşte, şimdi bugün yañıracaq yır, Bir dalda eki kiraz bile sözleri var. O da menim sevgili yırlarımdan biri, biz onı maqam toplulığında çoqtan yırlağan edik. İşte, bugün de, Alla qısmet etse, imkân var onı yırlamaya bizim seyircilerime, seyircilerimizge taqdim etmeye, qısmet olsa. Çoq güzel, aslında çoq siyrek rastkelgen bir yır. Bir dalda eki kiraz birden, neçündir, eki çeşme yırını añdıra, lâkin bu bam-başqa yır, doğrumı, Cemile han? E, bu aslında başqa bir yır ve bu yır, menimce, bir elli-altmış yıl evel radioda yazıldı. O zaman rametli Bestekârımız İlyas ağa Bahşiş mahsus orkestrovkanı, aranjirovkanı oda orkestri içün yaptı. Ve bir qaç yıl evel işte bu qaidler menim qoluma tüşti ve men tez-tez notalarğa çevirdim bu yırnı. Ve o zaman, o vaqıt bizde maqam çalğı. taqım bar edi ve ekinci künge bu notalar azır edi ve Afize hanım icra etti bu yırnı. Lâkin biz bugün öyle bir variantnı kösterecemiz, işte, men uzun sap bağlamada çalacam, Afize hanım icra etecek ve yardımcı Nafi Bekirov olacaq vurmalı çalğı alette. Çoq güzel. Buyurıñız, ustalar, buyurıñız, Afize hanım. Bir dalda eki kiraz, Biri al, biri beyaz. Yaradan qurban olaydım, Şu dülberni maña yaz. Yaradan qurban olaydım, Şu dülberni maña yaz. Ah olmazmı, vah olmazmı, Eki bayram bir olmazmı? Dülberlerniñ arasında Sabalar tez olmazmı? Dülberlerniñ arasında Sabalar tez olmazmı? Ah oleydim, vah oleydim, Bu künlerni körmeyeydim. Esmer yarem quçağında Can sefası süreydim. Esmer yarem quçağında Can sefası süreydim. Böyle yırlarnı diñlegende daima taaciplenesiñ, ne qadar zengin bizim muzıka medeniyetimiz. Qıymetli teleseyirciler, bizler halq yırlarını diñledik, lâkin şimdi, eñ meraqlısı şimdi olacaq, bizler Yıldız yırı aqqında söz yürsetecekmiz. Yıldız yırını Cemil Karikov yazdı, Cengiz Dağcınıñ sözlerine. Cemil ağa, bu yır daa çoq sanat üslübinde yazılğan. Elbet, men mahsus bu tarzda bu yırnı yazdım, çünki milletimiz yavaş-yavaş alışsın dep. Türkiyeni alsaq. Elbet, anda pek çoq sanat muzıkası yañğıray. Evel-ezelden Qırımda da yañğıray edi. Hanlıq devirinde. Hanlıq devirinde. Çoq yazıq ki, instrumental şekilde bizde eserler bar, biz tırışamız icra etmege. Çoq yazıq ki, vokal eserleri daa tapmayıq, daa imkân yoq. Lâkin ileride, inşallah, ümüt etem, bu eserler tapılacaq. Biz bilemiz, qanlarımız tek muzıka degil de, sözlerni yaza ediler ve, elbette, yırlar da olarnıñ icadında bar ediler. Çoq güzel, men ise sabırsızlıqnen bu meydanğa şimdi Seytabla ağanı davet etem. Qıymetli teleseyirciler, Cengiz Dağcınıñ sözlerine Yıldız degen yırını beraberlikte diñleyik. Cengiz Dağcınıñ sözlerine ve Cemil Karikovnıñ muzıkasına Yıldız degen yır yañğıradı. Cemil ağa, sağ oluñız böyle güzel yır içün. Anda öyle bir sözler bar edi, Sönme, yıldız. Onıñ içün iç sönmeñiz, siziñ ilhamıñız siziñ iç terk etmesin. Sayğılı teleseyirciler, men şunı da qayd etmek isteyim, bizim programmamızğa çoq güzel öyle bir mektüpler kele, telefonlar daima seyircilerimiz açalar, çoq sağ oluñız ve bir güzel mektüp keldi, Bağçasaray rayondan Ali Halimov bizge yaza ve çoq yırlar aqqında yaza ve asılında men şimdi ister edim ki, ikâye etmege, Sıra-sıra cezveler yırı aqqında o böyle ikâye ete, O, orduda olğanda onen, onen beraber yunan hızmet etti, bir yunan arqadaşı, ve yunan arqadaşı daima yunan radiosını diñlegen edi. Ve yunan radiosında sıra-sıra cezveler yunan tilinde yañğırağan edi. Ve soñ Ali ağa ayta, Bu bizim yırımız. Nasıl öyle? Onıñ içün, mına, Rianağa kelgende, şimdi Riana bizge türk yırını icra etecek. Cemil ağa, mına, yırlarğa kelgende, biz aynı yırlarnı çeşit milletlerde eşite bilemiz, bu aqta ne ayta bilesiñiz? Bu aqta biz endi qonuştıq. Elbet, pek çoq yırlar Türkiyede de bar ve Qırımda meşur oldılar. Şimdi mahsus bu yır aqqında söz yürütsek, aytsaq, elbet, sıra-sıra cezveler, o, birinci kere bizde bizim meşur yırcımız Sabriye apte Erecepova icra etti ve soñra o plastinkağa yazıldı. Ondan soñra milletimizde bu yır pek ğayet çoq populâr oldı. Doğru, bu yır icra etile Türkiyede ve Yunanistanda bu yır çoq populâr. Öyle yırlar bar milletimizde. Misal olaraq, biz onı endi qayd ettik, İzmirniñ kavakları Türkiyede öyle aytalar, öyle yırlay, icra eteler. Bizde aynı yır, işte, Çaqıcı adlandıra. Soñ biz bugün icra ettik, Eki çeşme aqqında söz yürsettik. Aynı bu yır türk variantı bar ve qırımtatar variantı bar. Erecebim aynı Türkiyede populâr yır ve Qırımda da icra etile. Aslında çoq yırlar Türkiyede ve Qırımda ve Yunanistanda. Mına şimdi Türkiyege kelgende Riana bizge bugün türk yırını icra etecek. Cemil ağa, Ay bulutta, bulutta yır Türkiyede ğayet bir populâr bir yırdır. Bu aqta ne ayta bilesiñiz? Biz, biz bu yırnı mahsus Bağlama cıyıntığından aldıq ve Riana bu yırnı tırışacaq oqumağa, yani yırlama ve qısa-qısa bağlamada eşlik yapacaq. Bu türkü çoq populâr Türkiyede. Çoq sağ oluñız, Cemil ağa. Sayğılı teleseyirciler, bugünki programmamıznı biz böyle güzel yırnen, Ay bulutta, bulutta yırnen yekünleycekmiz. Sizlerge ise bunı aytmaq isteyim, daima bizlerge yazıñız, bu programmanı beraber azırlayıq. Sağlıqnen qalıñız, körüşmek üzre.